Celui qui parle ici marchait dans une plaine sombre au point qu'un sentier s'y distinguait à peine. On entendait un bruit de foudre à l'horizon. On vit on ne sait quoi d'affreux dans le gazon. Un monceau d'ossements, noir, sous un tas de pierres. Alors, lui, le marcheur qui baisse les paupières, il s'arrêta, sévère et triste, et dit à Dieu. Dieu, sous votre ciel calme et dans cet âpre lieu, où le vent vient gronder et l'apôtre se terre, dans ce désert voisin d'Horeb, je vois à terre quelque chose qui fut un homme et qui vivait. C'était un mage. Il eut debout à son chevet tout le temps qu'il vécut votre esprit formidable, et votre esprit parlait à son âme, et le sable, et la poussière, et l'eau qui coule du rocher n'ont jamais empêché ses pieds nus de marcher. Il passait les torrents et traversait les plaines. Il était sur la terre une de vos haleines. Il parlait aux pontifes, aux scribes, aux juges, aux rois, et sa bouche soufflait sur eux le vaste effroi. Il ne ménageait pas non plus la sombre foule. Il passait, dispersant sa parole, et la houle a le même frisson sous la trombe, et le bois sous l'orage indigné, que l'homme sous sa voix. Du moins ce fut ainsi tant que vécut ce mage. En bas son âme, en haut l'astre était du même âge. Et le peuple à ses pieds songeait dans la cité, quand il parlait au gouffre avec fraternité. Si bien que maintenant le voici dans cette herbe. Le peuple est trop obscur, le prêtre est trop superbe pour se laisser longtemps crier par un passant qu'il faut aider le faible et bénir l'innocent, qu'il faut craindre l'augure et son sceptre d'érable, mais que la vérité surtout est vénérable, et que les fils d'Adam doivent se dire entre eux qu'il s'agit d'être juste et non pas d'être heureux. Cet homme était sublime et pur dans ses prières. C'est pourquoi, je le dis, le voilà sous ses pierres. Ce mage a cet amas d'affreux cailloux pour lit, qui le tua vivant, et mort l'ensevelit. Certes, l'arbre qui près du cadavre s'élève a plus d'ombrage, ayant à ses pieds plus de sève. L'herbe est belle, et les vers de terre sont contents. Les loups ont, j'en conviens, à manger pour longtemps. L'hyène après la chair rongera le squelette. J'entends se réjouir dans l'ombre la belette et le corbeau qui est votre soleil divin, et l'églantillé sauvage en fleurs dans ce ravin a pu boire le sang dont ces roses sont faites. Est-ce donc à cela que servent les prophètes ? Et Dieu lui répondit. D'abord, c'est à cela. Il faut que la fleur dise à l'aube, me voilà. L'arbre existe, il est bon que l'herbe soit épaisse, afin que la brebis joyeuse s'en repaisse. Le ver de terre a droit de vivre, et le vautour, dans le banquet du jour et de l'ombre, à son tour. Le grand ordre ignoré n'exclut pas la belette de ce que la mamelle universelle allait. Et moi qui sais que tout a pour racine tout, que si l'un est couché c'est que l'autre est debout, que l'être naît de l'être, et sans fin se transforme, et que l'éternité tourne en ce cercle énorme, sans quoi dans l'azur noir les soleils s'éteindraient, je ne vois pas pourquoi les prophètes seraient dispensés de donner leur chair pour nourriture à l'affamée immense et sombre, la nature. Et puis, ce lapidé sert encore à ceci, c'est qu'il te fait songer. L'homme passe, obscurci par la nuit, par l'hiver, par l'ombre et par son âme, car il met de la cendre où j'ai mis de la flamme. Eh bien, puisqu'il est sourd, et puisqu'il est haineux à ceux qu'il voit venir ayant mon souffle en eux, puisqu'il a son plaisir pour loi, pour Dieu son ventre, il est bon qu'en venant de jouer dans quelque entre séjour, son bien, son cœur, tout, sur un coup de dé, soudain il voit à terre un sage lapidé, et qu'il compare, ému d'une terreur sacrée, les cadavres qu'il fait aux esprits que je crée. Et, poursuivit l'esprit immense, écoute encore. Quand, tels que des chasseurs menant au son du corps leur meute dans le bois sinistre des ténèbres, les peuples devant eux poussent ces chiens funèbres, haine, ignorance, envie, orgueil, rébellion ont traqué mon prophète ainsi que le lion.
Quand ils boivent le sang et le vin dans leur salle, adorant nains hideux leur faute colossale, quand le brûleur soufflant sur un tas de charbon se dit mon prêtre, et quand le mal leur semble bon, les mages inspirés parlent aux multitudes, comme le sombre vent du fond des solitudes. Mais je n'ignore pas que ce n'est point assez. Le prophète est bien grand, mais ne peut, je le sais, dire les mots divins qu'avec la langue humaine. Il sied que le prodige et que le phénomène apparaissent, et me nomme au peuple, oublieux de tout ce que j'ai mis d'obscur sur les hauts lieux. Il faut faire entrevoir à l'homme mon mystère. L'ordre silencieux doit cesser de se taire. Et, pour le ciel profond, c'est le moment d'avoir la clameur rappelant les peuples au devoir. Un avertissement farouche est nécessaire. Votre terre a besoin qu'un verbe altier, sincère, innocent, prenne l'ombre effrayante à témoin. Alors il faut quelqu'un qu'on entende de loin, et qui parle plus haut que la voix ordinaire. Et c'est un des emplois que je donne au tonnerre.